Umbutho oyi-One South Africa Movement uthethaca isimangalo sawo phambi kwinkundla. Eliqela lifuna ukuba isigqibo sokuvulwa kwezikolo sithatyathwe njengesingekho semthethweni yaye ukuvulwa kwezikolo kumiswe isithuba senyanga ezimbini. Bakwafuna ukuba umphathiswa wemfundo esisiseko aqinisekise ukuba yonke imigqaliselo yokhuseleko iyalandelwa phambi kokuba kuvulwe izikolo. What the applicants are saying is that we cannot release children and other people into a raging fire. No responsible government which sticks to its strict constitutional obligations can do that. Eliqela lithi zenyukile iziganeko zokosuleleka kootishala nabafundi yintsholongwane ye-corona sukela zithe zavulwa izikolo. Each one of them must travel in a taxi, must go to a risky school, and every single day, they must do that trip twice. Isebe lemfundo esisiseko liyasikhaba esi simangalo ngelithi imigqaliselo yokhuseleko iyalandelwa ezikolweni. It really goes down to the nature of the beast. You're dealing here with a disease which was a virus, which was the components of which are largely unknown. Government is learning as it's experiencing the virus, and of course its responses are changing. I-One South Africa Movement nokhokelwa ngumnumzana Mmusi Maimane kwakunye neminye imibutho echaphazelekayo kudala besigxeka kabukhali isigqibo sokuvulwa kwezikolo. Lo mba ke ngoku ulele ezandleni zenkundla.